Varnarmálaráðherra Bandaríkjanna segir að ekki komi til greina að beita bandarískum hermönnum gegn mótmælendum líkt og Trump Bandaríkjaforseti hefur hótað. Samstöðufundur var haldinn á Austurvelli í dag. Smitsjúkdómalæknar á Landspítala telja að það sé ekki góð hugmynd að skima fyrir COVID-19 á landamærunum líkt og sóttvarnalæknir hefur lagt til. Frekar ætti að fylgjast vel með ferðamönnum sem hingað koma. Formaður hæfnisnefndar ráðningu ráðuneytisstjóra menntamálaráðuneytisins hefur setið í minnst 8 nefndum á vegum Framsóknarflokksins. Lilja Alfreðsdóttir hefur skipað hann í 4 nefndir þar sem hann gegnir formennsku. Guðni T.H. Jóhannesson er með 90% fylgi fyrir forsetakosningarnar samkvæmt þjóðarpúlsi Gallups. Meirihluti kjósenda Miðflokksins styður Guðmund Franklín Jónsson. Löng og marg samsett orð einkenndu íslenska tungu í koronaveirufaraldrinum. Þá var almenningur duglegu við að finna upp ný orð eins og COVID og COVID-ið. Gott kvöld. Varnarmálaráðherra Bandaríkjanna aftekur með öllu að bandarísku herliði verði beitt gegn mótmælendum eins og Donald Trump Bandaríkjaforseti hefur hótað að gera. Varnarmálaráðherrann segir dauða George Floyds vera hræðilegan glæp og hinni seku þurfa svara til saka. Mótmælin í Bandaríkjunum í gær hófust víða með friðsælum hætti en fóru síðar úr böndunum. Seattle Times greinir til að mynda frá því að mótmælin hafi breyst í vígvöll þegar lögregla hóf að skjóta táragasi inn í hópinn. Svipað var upp á teiningnum þegar hópur ungmenna kom saman í Clayton í Kaliforníu. Þar fór allt friðsamlega fram þar til lögregla hóf að henda reyksprengjum og táragasi að mótmælendum sem kostuðu sprengjunum til baka. I think the protest is fully warranted, and I think it was very peaceful until they started throwing canisters. Let's go! You know, that's unwarranted. Alls hafa 10,000 manns verið handteknir í mótmælunum sem nú hafa staðið í viku. Lögreglan í Los Angeles handtók 2,500 mótmælendur helgina. Margir hinna handteknu voru fluttir á íþróttavöll Kaliforníu háskóla. Völlurinn nefndur eftir bandarískri hafnaboltahetju Jackie Robinson sem skipar mikilvægan sess í réttindabaráttu blökkumanna í Bandaríkjunum. Stjórn háskólan segir að lögreglan hafi notað völlin sem fangelsi án sinnar vitundar og lofar að slíkt endurtaki sig ekki. Allt bendir til þess að mótmælum verði haldið áfram þrátt fyrir að útgöngubann sé í gildi í mörgum borgum. Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, hótaði í gær að beita hernum gegn mótmælendum. Varnarmálaráðherra Bandaríkjanna hafnaði í dag að beita slíkum úrræðum. First, let me say up front, the killing of George Floyd by a Minneapolis policeman is a horrible crime. The officers on the scene that day should be held accountable for his murder. The option to use active duty forces in a law enforcement role should only be used as a matter of last resort and only in the most urgent and dire of situations. We are not in one of those situations now. I do not support invoking the Insurrection Act. Mótmæli hafa einnig verið skipulögð víða í Evrópu og í dag komu 100 mótmælenda saman í Hyde Park í Lundúnum. Bandaríski kvikmyndaleikstjórinn og Óskarsverðlaunahafinn Spike Lee sagði í viðtali við breska ríkissjónvarpið í dag að undirstöðu Bandaríkjanna byggðu í raun á fölskum og veikum forsendum. So the foundation of the United States of America is genocide, stealing the land and slavery. Og í breska þinginu fordæmdi forsætisráðherrann drápið á George Floyd. I think what happened in the United States was appalling, it was inexcusable, we all saw it on our screens and I perfectly understand people's right to protest what took place. Though obviously I also believe that protests should take place in a lawful and reasonable way. Já, eins og fram hefur komið, þá var mótmælt víðar en í Bandaríkjunum í dag og haldnir samstöðufundir. Hér heima kom fólk meðal annars saman á Ísafirði, þar sem þessar myndir eru teknar.
Og á Austurvelli kom mikill fjöldi fólks saman í friðsamlegum mótmælum eða samstöðu fundi. Og þetta voru 3500 mannsankant upplýsingum frá lögreglu og fundurinn var á tímum mjög tilfinningaþrunginn. Fólk var hérna með skilti sem það hafði skrifað á og það augljóst að það stór hópur fólks sem að tekur þennan málstað nærri sér hér á Íslandi og tekur hann til sín og sýnir þessu máli samstöðu. En hjá mér Derek, einn skipuleggjanda fundarins. Derek, hvernig gekk þetta í dag og lýsir aðeins andrúmsloftinu fyrir mér? Já, bara það gekk mjög vel í dag og hérna bara yfirleitt einhvers konar leiðindi í svona hérna fundum og hérna mótmælum en hérna það var ekki til staðar hér og hérna bara andrúmsloftið var bara allt annað og hérna fólk var bara með open eiru og hérna það var bara frábært að sjá. Það var meðal annars tæplega 9 mínútna þögn til heiðurs George Floyd. Lýstu því hans fyrir mér? Já, þannig að hérna það var hérna 8 mínútur og 46 sekundur þar sem hérna rauðreglumadurinn Derek Chauvin hérna myrti George Floyd hérna með því að kirkja hann með hnénu sínu og við vorum bara að hérna að minnast á það með hérna þessar þögn. Stendur til að halda einhvers konar fleiri samstöðufundi? Já, örglega, hérna við erum að hugsa að kannski að gera eitthvað reglulega til að svona að halda umræðunni í gangi en hérna við veitum ekki alveg að þetta var bara svona á síðustu stund þannig að við erum að reyna að gera eitthvað hérna eitthvað bara, eitthvað mjög fínt Halda umræðunni gangandi Kæra þakkir fyrir þetta, Derek en við skulum heyra hvað fólk á Austurvelli hafði að segja hérna fyrir fréttis Ég komin til að vera með allir sem eru íslenskar og bandarískar og blanda með svörtu og hvítu, fyrir sem alveg eins og ég, veist. Og þetta náttúrulega bara ömulegur atburður sem á sér staðana. Ég skil ekkit í þeim að fara svona með fólkið, þjóðina. Just supporting this BLM movement. Við viljum bara náttúrulega að allir, sem sagt, komið saman og að allir hafa sömu réttindi. Þögn aldrei rétta staðan. Við þurfum að láta röddina okkur heyra. Við verðum, við getum ekki bara láta eins og ekkert sé í gangi akkur núna. I am here to participate in this protest and make my voice heard of what's happening in the United States, all the racism and gentrification. Mér mikilvægt að Íslendingar sýni líka samstöðu og við situm ekki heima bara og höldum að Allt sé í lagi hjá okkur. Mér finnst bara mikilvægt að fólk viti þetta og að mér finnst bara mikilvægt að ég veit meira þetta. Það hérna innflytendur náttúrulega hér á Íslandi þar með fólk sérsagti sem eru af öðrum kynþætti, líka sjálfa mig. Þannig að hérna með því náttúrulega benda á rasismi þar vonandi getum við líka líta í okkar eigin barm. Yeah, I mean, obviously, I'm a man of color. Just happen to be in Iceland right now, so watching the events in the United States, but also I have a child, so I'm mostly here for her. Og við þessu að bæta að saksóknari í Minnesota hefur nú breytt ákærunni gegn Derek Chauvin, lögreglumanninu sem þrýsti að hálsa George Floyd, með þeim afleiðingum að hann lést í morð af annari gráðu. Þá hafa hinir 3 lögreglumennir sem tóku þátt í handtöku Floyds einnig verið ákærðir. Smitsjúkdómalæknir á Landspítala segir að það ekki góða hugmynd að skima fyrir COVID-19 á landamærunum. Kostnaðurinn og vandamálin sem því fylgi sé ekki þess virði. Til stendur að skima alla sem koma til landsins frá 15. júní nema þeir fari í 2 vikna sóttkví eða framvísi gildu vottorði. Ég að tala fyrir hönd almenna smitsjúkdómalækna á Landspítalanum og einnig að ég tel lækna á verudeild Landspítalans. Og við höfum verið nokkuð sammála þetta að skimun einkennalausra, hraustra einstaklinga er ekki góð hugmynd okkar mati. Skimunin geti veitt falskt öryggi. Þar sem veiran myndi ekki endilega greinast hjá einstaklingi sem væri nýorðin veikur og sá myndi þá valsa óhindrað landið. Hugsanlega eru 1 af hverjum 5 sem eru komnu með einkenni ennþá með neikvætt sýni og svo er eitthvað sem heita falsk jákvæð sýni. Það er að segja veiru leifar, þetta er mjög næmt próf, þetta pikkar upp dauða veiru eða veiklað erðaefni. Og þetta myndi þýða það að þessi einstaklingur sem langlíklegast ekki smitandi, ekki veikur,
hann bara settur í stofufangelsi á Íslandi. Hann þarf að fara á hótel eða einhvers konar aðstöðu með fjölskyldu sinni, kannski eru börn. Það eru tungumálaörfileikar, það eru tryggingar, það þarf að gefa þeim að borða væntanlega. Fólk sem ætla að vera í viku ekki með aðstöðu nema í viku, en við ætlum að einangraða í 14 daga. Kostnaður við verkefnið hleypur á tugum eða hundruðum milljóna króna. Ég tel að tímanum og fjármagninu sem varið í skimverkefnið gæti hugsanlega verið forgangsraðað á annan hátt. Bryndís bendir á að álagið á heilbrigðiskerfið hafi verið mjög mikið þegar faraldurinn var í hámarki og önnur verkefni sátu á hakanum. Ég lagði til að við gætum kannski íhuga það að í raun sleppa skimun en fylgjast vel með ferðamönnum ef þeir verða veikir, ef þeir eru klárlega útsettir, þá þarf að prófa. Við prófum fólk sem með einkenni eins og við gerðum í faraldrinum og þá haldið utan þá einstaklinga, þeir eru einangraðir, smitrakning fer fram og þetta það sem við gerðum svo ofboðslega vel í faraldrinum. Já, að óbreyttu þá hefst skimun ferðamanna á Keflavíkurflugvelli um miðjan mánuðinn og síðan í framhaldinu því á öðrum landamærastöðum. Víðir, það styttist í þetta, hvernig gengur undirbúningunni? Það gengur bara vel. Þetta náttúrulega eins og fram hefur komið flókið verkefni en fyrst og fremst bara að það svo margir sem koma að því. Þetta líka margir staðir, við erum að horfa á öll landamærin. Við erum að horfa á Keflavík, Reykjavík, Akureyri, Egilsstaði, Seyðisfjörð. Þannig að það er að samræma ansi marga til þess að þetta gangi upp en undirbúningurinn gengur bara nokkuð vel. Og svona hvernig mun það fara fram til dæmis á Keflavíkurflugvelli 15. júní? Já, það bara þannig að fólk kemur til landsins og hérna prentar þar út límiða. Það svona verða svona sjálfsafgreiðslu kassar sem að fólk fer í og fær prentan út límiða sem að kemur með og fer í sýnatökuna og sýni fer síðan í keyrslu ýmist á íslenska erfðagreiningu eða hjá verifræðideild Landspítalans. Og niðurstaðan á síðan að liggja fyrir einhverjum svona 6 klukkustímum seinna, einhverju tilfellum verður lengri bið og við komandi fær síðan bara staðfestning á því hver niðurstaðan verður og ef hún neikvæð þá málið bara búið, ef niðurstaðan er þannig að við komandi sé með verun í sér þá málið skoða nánar. Komið á hreint hvort að fólk geti framvísað gildum vottorðum, hvernig með samræmingu á þeim? Það eitt af einu áskorunum í þessu, það liggur ekki engin svona alþjóðleg samræming fyrir og menn að skoða með hvaða hætti þetta geti verið en það bara eitt hluti af þessu ferli en hugsanlega verða bara allir skimaðir, það líka alveg möguleiki. En þið eru alveg vissir að þetta muni takast að byrja þetta 15. júní? Það tugir manna, sennilega alltaf ekki komið yfir 100 mann sem eru að vinna að þessu undirbúningnum og það eru allir bara samfærir það að fara þessa leið og hérna, okkur að falið þetta verkefni og við munum standa við það. Takk fyrir þetta Víðir og við segjum þessu lokið héðan frá Reykjavíkurflugvelli. Takk fyrir það Alma og Víðir og Einar. Þú ætlar að vera svipuðum nótum í Kastljósunum? Já, hún Bryndís Sigurðardóttir, smitsjúkdómalæknir sem að var rætt í fréttinni hérna áðan. Hún kemur hingað í Kastljós til þess að útskýra sína skoðun en Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir, verður hér líka til þess að rökstýða það hvers vegna stjórnvöld vilja fara þessa leið. Já, nú erum við að hafa meiri neinni í stúdíum. Já, já, loksins. Takk fyrir það Einar. Og við ætlum að fara og segja okkur frá því að yfirvöld í Namibíu hafa óskað eftir aðstoð Interpol við rannsókn og samherjaskjölunum í nýju löndum, meðal annars á Íslandi og í Noregi. Namibíski fjölmiðlinn Informante greiddi frá þessu í dag. Ólafur Þór Hauksson, héraðssaksóknari, staðfestir í samtali við fréttastofu embætti hans hafi verið í samskiptum við Interpol. Hann gat ekki tjáð sig neitt frekar um málið. Nokkrar réttarbeiðinir hafa borist frá namibískum yfirvöldum og segir Ólafur þær í réttum farvegi. Dómar í Namibíu ákvaði dagamennirni sem eru ákærðir í málinu verði ekki látni lausir áður en að það kemur til kasta dómstóla þann 28. ágúst. Formaður hæfnisnefndar sem lagði mat á umsækjendur embætti ráðuneyti stjóra í menntamálaráðuneytinu er með formennsku í fjórum nefndum öðrun sem að Lilja Alfreðsdóttir menntamálaráðherra hefur skipað hann í. Hann hefur verið fulltrúi Framsóknarflokksins í minnst fjórum nefndum til viðbótar. Menntamálaráðherra braut jafnréttislög með ráðningu Páls Magnússonar en hún segist hafa fyllt mati nefndarinnar. Einar Hugi Bjarnason, formaður hæfnisnefndarinnar sem Lilja Alfreðsdóttir menntamálaráðherra skipaði til þess að meta umsækjendur stöðu ráðuneytisstjóra, hefur verið tilnefndur af Framsóknarflokki eða Framsóknarráðherra í minnst 8 nefndir og ráðgjafahópa. Auk hæfnisnefndar hefur Lilja nýverið skipaðan í 3 aðrar nefndir eða starfshópa. Í fjölmiðlanefnd þar sem hann gegnir formennsku. Í starfshóp sem ger á tillögur að breytingum á fjölmiðlalögum þar sem hann gegnir einnig formennsku. Og í áfríunarnefnd kærumála háskólanema þar sem hann formaður.
Hann var fulltrúi framsóknarflokksins í stjórnarskrárnefnd og sat með Lilju í sérfræðingahópi forsætisráðherra skuldavanda heimilanna í tíð Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar árið 2013. Hann sat einnig í starfshópi vegna lækkunar á höfuðstól, húsnæðislána og lagahópi því tengdum. Fréttastofa óska eftir því við menntamálaráðuneyti fyrir 6 mánuðum að fá upplýsingar í hvaða nefndum Einar Hugi hefði setið á vegum menntamálaráðuneytisins. Fyrirspurnin var ítrekuð í gær og aftur í dag þegar svar brast. Lilja hefur verið gagnrýnd fyrir að hafa skipað flokksbróður sinn, Pál Magnússon, í embætti ráðuneytisstjóra í fyrra. Kærunefnd jafnréttismála komst að þeirri niðurstöðu að hún hefði brotið gegn jafnréttislögum með skipuninni. Hæfnisnefnd mat 4 hæfasta og var sú sem kærði ráðninguna, Hafdís Helga Ólafsdóttir ekki þar á meðal. Auk Páls voru 2 konur og 1 karl í þeim hópi. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra sagði á Alþingi í gær að það kallaði á að menntamálaráðherra skoðaði málatilbúnað og hvort réttilega hefði verið að honum staðið. Lilja sagði í skriflegu svari til fréttastofu að hún hefði farið að mati hæfnisnefndar við ráðninguna og við sjálfstætt mat hennar hefði hún ekki talið ástæðu til að víkja frá því. Auk Einars Huga átti sæti í hæfnisnefndinni Kristín Ingólfsdóttir fyrrandi rektor Háskóla Íslands og Guðríður Sigurðardóttir sérfræðingur í ráðningum. Engin nefndarmanna vildi tjá sig máli við fréttastofu. Guðni T.H. Jóhannesson mælist með ríflega 90% af fylgi fyrir forsetakosningarna síðar í mánuðunum samkvæmt þjóðarpúlsi Gallups. Kjósendur miðflokksins skera sig úr þegar að kemur að stuðningi við Guðmund Franklín Jónsson. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands og Guðmundur Franklín Jónsson eru í framboði fyrir forsetakosningarnar 27. júní. Samkvæmt fyrsta þjóðarpúlsi Gallups í aðdraganda kosninga nýtur Guðni yfirburða fylgis. 90,4% þeirra sem tóku þátt í könnuninni segjast ætla að kjósa Guðna en 9,6% segjast ætla að kjósa Guðmund Franklín. 86% karla ætla að kjósa Guðna en 14% Guðmund Franklín. 95% kvenna segjast ætla að kjósa Guðna en 5% Guðmund. Þegar fylgi frambjóðanda greint eftir aldri segjast að 95% kjósenda undir fertugu ætla að kjósa Guðna. Í aldurshópnum 40 til 49 ára ætla 87% að kjósa Guðna en 13% Guðmund. Í aldurshópnum 50 til 59 ára ætla 93% að kjósa Guðna en 7% Guðmund Franklín. Hann sækir mest af sínu fylgi til 60 ára og eldri. Í þeim hópi ætla 15% að kjósa hann. 89% þeirra sem hafa aðeins lokið grunnskólaprófi ætla að kjósa Guðna en 11% Guðmund, 86% þeirra sem hafa lokið framhaldsskóla ætla að kjósa Guðna en 14% Guðmund. Stuðningur við Guðna mest afgerandi hjá þeim sem hafa lokið háskólaprófi eða 95%. 100% allir sem segjast kjósa Samfylkinguna, Pírata og Viðreisn ætla að kjósa Guðna. 95% stuðningsmanna Framsóknarflokksins styðja Guðna en 5% Guðmund. 90% stuðningsmanna Sjálfstæðisflokksins styðja Guðna en 10% Guðmund. 93% stuðningsmanna Vinstri grænna styðja Guðna, 7% Guðmund. Allt annað uppi á teiningnum hjá stuðningsmönnum miðflokksins. Meiri hluti þeirra stýður Guðmund, alls 55%, 45% styðja Guðna. Af þeim sem styðja aðra flokka, þar með talið flokk fólksins og sósialistaflokkin, ætla 76% að kjósa Guðna en 24% Guðmund. Niðurstöðurnar eru úr netkönnun sem Gallup gerði 29. maí til 3. júní. 1108 voru í úrtakinu og voru þeir handahófsvaldir úr viðhorfahópi Gallup. Þar af svo eru þið 54,7% eða 606 manns. Gósentíð orðasmíða var í koronaveiru faraldrinum eða kófinum. Málfarsráðunutur Ríkisútarsinn segir að mörg samsett orð hafi þá orðið til. Þá hafi almenningu verið duglegur í nýirðasmíði. Kórónaveiru faraldurinn hefur ekki bara snúist sóttvarnir og aðgerðir heilbrigðis yfirvalda. Heldur hefur hann líka haft áhrif á íslenska tungu. Ég myndi segja að það hafi aðlega verið bara gífurleg virkni í orðmyndun. Fræðingar voru duglegir að reiða fram orð. En svo líka mjög áhugavert það sem var svo áberandi, það var það sem er kallað virk orðmyndun. Það er bara þegar að við öll sem tölum þetta mál búum til orð af því að þörfin fyrir þau sprettur upp. Það eru kannski orð svona eins og COVID-i sem var mjög áberandi svona fljótlega eftir að faraldurinn fór á stað sem að merkir að vera sjálfskipaður eða sjálflærður sérfræðingur í COVID-19.
sem að voru býstumarkir slíkir. Og svo eru orðin svo COVID, smitskömm, smitrakningar app, samkomubann, einangrun, úrvinnslusóttkví, COVID-ið og svo það sé nú ekki minnst á fordæmalausa tíma. Fordæmalaust sem er nú gamalt orð í málinu en var allt í henni á allra vörum. En hvarf svo mjög skyndilega aftur vegna þess að það var svona svolítið gert grín að því að allt var orðið fordæmalaust. Þá tók dálítinn tíma að finna út hvað væri nú best að kalla veiruna. Tæplega 300 hafa nú greinst með koronaveiruna. Vegna Wuhan-veirunar. Tilfellum Wuhan-koronaveirunar. COVID-19-veirun vegna koronaveiru faraldursins. En hvað skyldi nú vera lengsta orð þessa faraldurs? Smitrakningarteymi, 18 stafir. Sýnatöku pinnaskortur, 20 stafir. En ég held að sjálfur koronaveiru faraldurinn eigi vinningin. Já, það má nú eiginlega segja að það sé kannski eitt af því sem einkenndi orðmyndunar virknina hérna í þessum faraldri. Það voru löngu samsett orðin, það eru marg samsett orð. Og kannski ræðst það því að við erum eitthvað svo mikið alltaf að reyna að búa til eitt orð yfir alla hluti. Og þá verða stundum til mjög löng og mjög óþjál orð. Og fólk vildi orð yfir þau fyrirmæli að halda sig í ákveðinni fjarlægð frá öðrum. Íþórðar nefnd læknafélagsins mælti með orðinu samskiptafjarlægð. Það féll ekki góðan jarðveg og það var talað nándar, mörk og ýmislegt fleira. En ég held að það hafi nú kannski fyrst og fremst verið verslunareigendur sem settu upp hérna merkingar í búðum sínum og svona sem að tóku að tala tveggja metra regluna og kannski almenningu líka. Þetta er bara eitthvað svona sem spratt upp í grasrótinni, þetta hugtak, tveggja metra reglan. Þrjú orð, við þurfum ekki, það er oft hægt að segja hlutina í nokkrum orðum en það má kannski segja að já, þetta hafi verið svolítið gósentíð fyrir orðasmiði. Veður ákveðin norðlæg átt þegar að líður á nóttin og kólnandi á morgun verður þungbúið norðan og austanvert landið með skúrum eða slydduð jeljum en annars bjart með köflum. Hiti alltaf 15 stigum á suðvesturlandi, annars víða svalt í veðri. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið þegar Eva Björk Benediktsdóttir er búin að segja okkur í íþróttafréttir. Sandra Maria Jessen, landsliðskona í fótbolta, var í byrjunarliði Bayer Leverkusen í gær þegar liðið tryði sér sæti í undanúrslitum þýska bikarsins í framlengingu. Thomas Müller, framherji toppliðs Bayern München, segir íþróttir mikilvægt sameiningatákn á tímum sem þessum. Þá sé það eina jákvæða við að spila án áhorfenda að leikmenn heyri betur hvor í öðrum. Líkur eru á að NBA hefjist aftur í lok júlí og aðeins 22 lið fá að taka þátt. Úrslitaleikur keppninnar yrði þá í seinasta lagi 12. október. Helstu frétti dagsins varnarmálaráðherra Bandaríkjanna segir ekki komið til greina að beita bandarískum hermönnum gegn mótmælendum líkt og Trump að forseti hefur hótað. Samstöðufundur var haldinn á Austurvelli í dag. Smitsjúkdómalæknar á Landspítala telja að það sé ekki góð hugmynd að skima fyrir COVID-19 á landamærunum líkt og sóttvarnalæknir hefur lagt til frekar eftir að fylgjast vel með ferðamönnum sem hingað koma. Formaður hæfnisnefndar ráðningu ráðuneytisstjóra menntamálaráðuneytisins hefur setið í minnst 8 nefndum á vegum Framsóknarflokksins. Lilja Alfreðsdóttir hefur skipað hann í 4 nefndir þar sem hann gegnir formennsku. Guðni T.H. Jóhannesson með 90% af fylgi fyrir forsetakosningarna samkvæmt þjóðarpúlsi Gallups. Meiri hluti kjósenda Miðflokksins styður Guðmund Franklín Jónsson. Fréttir aftur klukkan 10 í kvöld og auðvitað alltaf á rú.is og við minnum á appið okkar, það er handtæki leið til að horfa og hlusta á nánast allt efni okkar. Þessum fréttatími lokið verið sæl.